Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y blaen! Croeso nôl I mewn i'r gol, neu fel mae Wrecsam, maen nhw'n rhwystro'r bêl rhag mynd I mewn i'r gol ar y funud. Wythnos gyffroes iawn, Siom yn y gwpan, a wedyn gêm dim I ddim yn erbyn Bolton, a wedyn buddigoliaeth oddi cartre yn erbyn Huddersfield. Un gol I ddim, Stephen Fletcher unwaith eto dod i'r adwy. Felly 4 pwynt yn erbyn 2 dîm yn yr 8 ucha, a Wrecsam yn dal I fod mewn sefyllfa eitha da yn wrth edrych ymlaen, ond falle ddim yn sgorio cweit mor aml a fysa wneud nhw'n ofalus. Be oedd dy deimladau di ar ôl y 2 gêm efo'r? Wel, o'n I hapus efo 4 pwynt, dwi'n meddwl oedd yn disgwyl hynny. Dwi dal bach o sioc o'r gêm Peterborough yna. O'n I yn paratoi I fynd I Wembley, deud y gwir, trio ffeindio'r sgarff o'r tro dwytha athyn ni. A thyn ni daflu honna I ffwrdd rhywsut. Dwi ddim rhy siomedig am bod ni wedi bod o blaen, ond fwy siomedig yn y ffordd nathyn ni golli, dwi'n meddwl. Oedd. Nes I ddarogan ciciau'r spotted, os dwi'n cofio'n iawn, ond oedd. Eto, beth fwy o siomedig, ond I chwarae dda efo tîm ifanc, a wedyn ti'n dod ar chwaraewyr profiadol ymlaen, ti'n gobeithio jyst I gadw'r gêm, a wedyn rhain I wneud cangymeriadau ar y diwedd. Ond wedyn, wrth gwrs, ddau berfformiad da, fyswn i'n deud, a 4 pwynt ar ôl hynny. Wyt ti'n hapus ar ôl yr wythnosa, Arwel? Ie, digon tebyg chi, boys. O'n i'n just y ffordd nath nhw lecho'r gêm neu ffwr a dod ar cafalri arno, oedd a 4, ti'n fawr. A'r un peth siomedig yw, yn teimlo fi Melyn yn methu'r penalty neu, mae yna just rhywbeth bach yn poetic yn o'r rili. Dwi'n siŵr o'r bod fi'n meddwl gormod rhaid ni sgwr St Paul Melyn nes ymlaen. Ond o ran y 4 pwynt yn y gyngrair, gwych, dwi'n meddwl, mae rhaid ni gymryd cam yn ôl a cofio pa fath o dîmau dyn ni'n chwarae. Dyn ni'n chwarae Bolton, Huddersfield, Charlton, Birmingham. Tîmau pencampwriaeth rili yn hanesyddol. Tîmau'r uwch gyngrair yn hanesyddol. Ie, a tîmau'r uwch gyngrair yn ddiweddar. Felly, a dyn ni dal yn tir, dyn ni dal yn y ffeit. Ond nes I joio'r gêm Bolton dweud gwir. 2 dîm yn debyg iawn I gilydd, 2 dîm yn canslo I gilydd allan rhywsut. O'n ni'n cael llawer o look ar yr esgyll bod ni wedi chwarae'n weddol dda. Just colli methu sitters yn da yn ebyn Bolton, so ni wedi gallu, so Tom O'Connor yn enwedig y cyflennau. A Sam Smith wrach yn yr hanner cynta, ond debyg I Pennod nithiwr nath arwain at y gol. Mae Sam Smith yn neud y pethau iawn. Mae'r bel yn mynd I fynd I gefn y rhwyd. 6 gwaith allan o 10 efo'r peniadau yna. Mae'n penio nhw i'r llawr yn gry. Felly mae'n neud y pethau iawn. Ys bach yn anlwcus, really. A wedyn, canlyniad gwych neithio'r 3 pwynt pwysig. A 4 pwynt. So ti'n cymryd am y set. Dyn ni'n dal yn y ras. Fysa, mae werth deud a ddifur a fi I Bolton i'r gêm oedd I cartre, dechrau tymor, ac oedd I gêm eitha tebyg yn doedd, oedd I gêm agos. So ni deud o Bolton y tîm gorau yn Bolton, ond Wrecsam oedd y tîm gorau yn Wrecsam, a dwi'n meddwl, os y Tom O'Connor jyst I cadw'i ben, so wedi bod yn ganlyniad da. Ond dwi'n cofio deud wrth efo'r, allai weld Wrecsam o Bolton yn chwarae I gilydd yn ffeinal y gemau ail chwarae, a mae hynny'n yn bosibil rwydd mae dal, a fydd I gêm anodd, ond be ni'n deud ar y pryd oedd, fysa'r pwysau I gyd ar Bolton, achos maen nhw wedi bod mor agos I gael dyrchafiad, o'n nhw'n drydydd llynedd hefyd, ac am unwaith fysa'r pwysau ddim ar Wrecsam. Ond gêm neithiwr wedyn, gêm, dim efo llawer o gyfleoedd, ond mae rai fi ddeud, ar ôl yr 20 munud cynta, o'n i'n teimlo'n weddol hyderus fod Wrecsam yn mynd I wneud yn dda, ond mae yna dipyn o gwynod wedi bod falle am Jay Rodriguez, ond gafodd o ergyd arall.
So, wyt ti'n meddwl ddylen ni wneud unrhyw newidiadau i sgorio mwy o goliau efo'r? Dwi'n gwybod, dwi'n teimlo bod Rodriguez yn cael amser rhy galed. Dwi'n gwybod mae'r cyflog mawr yma, ond dwi'n meddwl disadwn yn wedi... Oedd ti'n gweld beth o'n neud, i'n meddwl oedd yn dod â chwaraewyr eraill mewn i'r gêm, oedd o'n medru rhoi peli allan i Refn, rhoi peli i Longman ar y dde, ond i'n meddwl bod o'n gwneud job dda. So disadwn fath o ryw dim da, a neithio'n yn teimlo fel bod o'n mynd i fod yn dim drwg, ond yn y diwedd nath hwnna droi allan yn iawn, sgwrs. Na, swn i'n parhau efo Rodriguez. Dwi'n licio fod dwi'n gweld bod Marriott yn gwneud yn byd i heddi lle yn y tîm. Mullin a Palmer, i fi mae rwan, maen nhw wedi bod allan mor hir. Maen nhw wedi cymryd dipyn iddyn nhw ddod nôl i ffitrwydd a i fod yn siarp. Dwi'n meddwl dylwn ni ars efo. Mae'n ychwanegu rhywbeth i fi. Dwi'n meddwl mae'r record sydd o ddod yn eitha da. Dwi'n mynd... Da ni di ennill 4 gêm oddi catrynol yn ôl hefo Rodriguez a Smith. Dio ddim cystal o'n i'n disgwyl, ond eto mae'n well na bydd yna blaen yn dweud hynny. Dwi'n meddwl fod yna berthynas yn dechrau datblygu a ti'n gweld hynny yn ystod y gemau. Werth ddeud falle fod Refn wedi bod yn chwarae yn dda yn y gemau. Longman, wrth gwrs, cael ei bigo flaen Barrett, felly mae yna newidiadau. Falle mae gennym ni lot o gemau mewn amser byr. Da ni George Dobson di brifo ar ôl i Andy Cannon frifo wythnos diwetha, a bosib fydd Refn yn rhoi cyfle i ni chwarae James McLean falle gadael y cael. Elliot Lee yn dod ymlaen yn erbyn Huddersfield. Ti'n gweld unrhyw newidiadau yn y dyfodol Arwel? O'n i'n gweld newid George Dobson yn ddrwg o beth, really. Nath o gêm newid chydig bach ar ôl i fo fynd off, a Elliot Lee ddod arno chydig bach mwy o gyfleon, dwi'n meddwl. A fel ti'n dweud am J. Rodriguez, sy'n ni wedi colli neithiwr y gol i ddim. Dwi'n meddwl sy'n pobl yn lladd arno fo fwy a lle mae'r gol mae'n mynd i ddod, ond oedd yn un o'r eini lle nathon ni ennill a nath o gymryd y sylw oddi ar y diffyg cyfleon wrach mae'n gael, ond ie, fel Ifor yn dweud, mae rhywun yn teimlo bod yna chydig bach mwy o ansawdd a symud iddo fo na rhywun fel Palmer wrach. Ond sicr Sam Smith, mae'r berthynas yna'n dechrau gwella, maen nhw'n dechrau gweithio ar yr un donfedd. Yn amlwg fydd yna newidiadau ran anaddiadau yn bydd. Mae Andy Cannon allan am tymor dwi'n cymryd. Gobeithio fydd George Dobson ddim allan am yn hir, cos mae o wedi cael dylanwad da ers dod yn ôl i fewn i'r tîm a dwi'n gwybod ydy George Evans yn ddigon sort of fit a da i ddod i fewn i'r cefnau i wneud job mae Matty James, dwi'n yn siŵr iawn. Sy'n ni'n licio gweld George Dobson yn dod yn ôl o handi, really. Mae o'n chwaraewr mawr efo lot egri, mae'n gweithio rili galed. Ond o'r 3 yn y canol, neu'r 4 enw Rathbone di'r enw pwysicad, dwi'n meddwl, mae o'n match winner ynddo, mae o'n wneud y pethau iawn yr amser iawn ac yn ddiflino ac mae o reit fyny efo chwarae'r tymor i fi. Ydy, a mae Rathbone newydd gael ei enwebu yn chwarae'r mis yn y gyngrair, felly, ac yn gwbl heiddiannol eto i groesed o nath greu y gol neithiwr, a mae o just yn ddiflino yn bob gêm. Efo'r beth y ti fel? Arwel yn sôn am George Evans, o'n i'n meddwl bod o'n ofnadwy, dim awd dwytha. Dwi'n gweud oedd yn edrych o rhywun sy'n wedi chwarae drwy'r tymor. Dwi'n meddwl, hyd yn oed rwan lle mae'n arwgyfyngus yn ganol y cae rwan o faint o gyrff sgynnon ni, so dwi dal ddim yn weld yn dod yn ôl. A Elliot Lee hefyd, dwi'n meddwl bod o'n cweit yn ffit ar ôl y ddamwain car na, dwi'n meddwl bod o'n cweit arni, wedyn da ni'n fwy dibynnol ar y chwaraewyr llai creadigol. Wedyn, mae'n ddaw beth bod Rathbone yn chydig o hynny yn ei gêm o, ond dwi'n meddwl bod Dobson a James yn cynnig hynny ni. A jyst gobeithio a ni'n fwy ymysodol rwan yn y gemau cartre, mae dwi'n meddwl bod da ni wedi teddu fod yn rhy amddiffynol yn y gemau cartre. A cael get away efo yn y gemau i ffwrdd yn diweddar. Dyna pam dwi'n gweld lle falle i James McLean, achos mae o'n gallu creu ydy mae wedi chwarae yn y blaen hefyd, a mae Refn
yn chwarae ddigon da. Un pwynt falle, di mae James McLean uh, dal i fod ar 9 cerdyn melyn, felly falle fod o'n cadw fo nôl mwyn, achos unwaith ti'n cyrraedd diwedd mis Mawrth, dwi'n meddwl ti'n cael mae o'n mynd i fyny 15 yn dydi, felly diolch eisiau colli McLean am 2 gêm, a falle fod o'n cadw o'n ôl, ond dwi'n meddwl fod yna le, fel ti'n deud Arwel, dwi'n siŵr os oes gen Elliot Lee 90 munud yn y fo, falle mae McLean a Lee hefo'i gilydd ydy'r ateb yn fanna os ydy Dobson wedi brifo. Mae wedi fod yn wythnos hynod llwyddiannus i dîm y merched hefyd, Ciro Abertawe, i fynd i fewn i'r 4 ucha ar ôl edrych yn anhebygol drwy'r tymor, a wedyn Ciro TNS yn ystod yr wythnos. Felly, Arwel, wyt ti'n hapus efo fel mae pethau wedi mynd? O, fwy na hapus. Maen nhw wedi troi cornel yn dydyn a wedi profi ni gyd yn anghywir. Dwi'n ni grybwyll ar y pod bod 4 ucha yn pell o'i gafel nhw, a dyna nhw'n yn profi ni'n anghywir sy'n gret, really, ac yn chwarae dda, ac yn chwarae gyda argyhoeddiad. Efo Sycli, Katie Sharp, oedd wedi cael dechrau digon sigledig, really, si weld nhw'n erbyn Llansawel yn gynnar yn tymor, yn nhw ddim yn edrych yn hyderus, oedd nhw'n wych yn erbyn TNS. Tîm da ar y penwthnos, felly maen nhw wedi ennill y gêm gyntaf yn y 4 ucha yna. Nawn nhw'n cyrraedd Caerdydd, maen nhw'n edrych llawer rhy gry ac mae yna ormod o fwlch rhwngthyn nhw, ond mae yna gyfle i gael ail yn yr gyngrair. Fydd nhw'n sicr yn edrych i dalu'r pwyth yn ôl yn erbyn Llansawel, sydd ddim cweit wedi bod yn cael canlyniadau cystal ddiweddar. Nath nhw ddechrau y tymor ar dan. Ac wrth gwrs y gêm derfynol yn erbyn TNS, maen nhw wedi curo TNS yn ddiweddar 2 waith. Mae eisiau curo nhw unwaith eto a bydd nhw'n ennill cwpan. Felly, o ddechrau'r tymor lle oedden ni'n edrych yn sicr i orffen yn y 4 isa, mae gen i gyfle am ail yn y gyngrair a y cwpan yn yr cwpwr. Felly, di troi pethau rownd a o'n i'n gwrando ar y sylwebaeth ar y penwythnos oedd yn deud, mae'n sicr mae hwn yn dymor lle mae yna welliant a cynnydd wedi bod. Ac o'n un o'n i'n cytuno efo hynny ar ddechrau'r tymor. Dwi'n meddwl mae'r chwaraewyr wedi ennill hyder ar rwle, a dwi'n meddwl mae hwnna wedi... Mae yna lot o ffordd i fynd, dwi'n meddwl, nes bod nhw'n cystadlu efo'r tîmau top, ond chwarae teg, maen nhw wedi troi pethau rownd. Ydy, wel dwi'n meddwl, fel ti'n deud, fysa ail a ennill cwpan yn dymor llwyddiannus iawn. Lot o bobl wedi dod yn ôl o anafiadau hefyd ac yn edrych yn fwy ffit. Ti'n hapus efo fel yn pethau wedi mynd efo'r? Ydw, syndod, dwi'n meddwl, wedi ennill 6 allan o 7 o'r 7 beth yn y gyngrair nhw beth. Mae o'n anhygoel, lle o'n i disgwyl bod fforddwr ar y ffordd allan a bob dim, ond maen nhw wedi troi pethau rownd o pob clod iddyn nhw. A gobeithio gan nhw bach mwy o fuddsoddiad rwan tymor nesaf a gweld lle anni. Felly, cyfle dymor llwyddiannus iawn i'r merched, a da ni'n dechrau cyrraedd cyfnod cyftryblis i'r tîm y dynion, a wythnos hynod o bwysig o'r blaen ni, gêm yn erbyn Rotherham a Dredu Sadwn, a wedyn taith i Reading, a wedyn Wycombe ar ôl hynny, felly wythnos o gemau sy'n dod yn syth ar ôl i gilydd. Wycombe ddim yn chwarae yr un noson a da ni'n chwarae Reading, felly falle fydden nhw chydig bach yn fwy ffres. Ond be wyt ti'n disgwyl o'r gêm Rotherham a'r gêm Reading efo'r? Rotherham wrth nhw lawr lle yna, ond dwi'n meddwl fod nhw wedi newid y tîm fwy na lai'n gyfan gwbl. Eto bach yn siomedig, dwi'n siŵr fydden nhw bach yn siomedig lle maen nhw'n tabl, maen nhw ar rediad da. Hen dîm, Oli Rathbone. Dwi just croesi bysedd gan i berfformiad da adre a cael bach o hyder ar ôl y gêm na neithiwr. Nathon ni'n chwarae yn arbennig neithiwr na ddo wedyn, ond mae'r canlyniadau yn rhoi momentum a ti'n gweld gymaint oedd y chwaraewyr eisiau fo, wedyn eisiau trosi hynny mewn i'r berfformiad gwefreiddiol fel da ni wedi weld yn y blynyddoedd dwytha. Dwi'n gwybod mae hynny'n dylen ni fod yn iolch gan y lle da ni'n y tabl, os yna neis cael rhoi cweir i rywun, da. Gobeithio mae disadwn fi hynny. Ydy, fysa fo'n braf cael gold, ydy. Ti'n meddwl Steve Evans ddim yn rhoi hawdd i'w rhoi cweir iddyn nhw, dwi ddim yn meddwl, ond
a wedyn mae gen ni'r daith na i Reading hefyd cyn mynd i Wickham, felly gemau anodd i ni ar y funud. Da ni'n chwarae lot o'r tîmau yn yr 8 i 10 ucha na, ond wrth gwrs mae Wickham yn chwarae lot o'r tîmau yn y 6 wythnos ola, felly os da ni'n cadw hefo nhw, fydda ni mewn sefyllfa gry. Be wyt ti'n obeithio weld yn y 2 gêm nesaf yma, Arwel? Ie, mwy dwi'n meddwl am y dewisiadau tîm diweddar. Fedrith dwi'n dall bod eisiau cadw pan bod Barnett am y clean ar y fainc. Mae'n defnyddio ei garfan yn dydi, ac mor bwysig dwi'n meddwl bod Refan di dod a di dechrau dangos hyder. Mae hynny'n mynd i fod yn rili bwysig yn un o gemau diweddar. Mae yna bach o fixture congestion, lot o gemau canol wythnos. Fydd o'n gallu newid y tîm efo hyder yn ei chwaraewyr chydig bach yn fwy, dwi'n meddwl. Ond mae'n gêm fawn yn Rotherham. Dylen ni allu cystadlu yn ebyn nhw canol y tabl ne. A dwi'n meddwl sydd hi'n gêm ar y tro yn de. Wrth gwrs mae gennym ni Stockport yn dilyn syth ar ôl Wickham hefyd, a lasau Stockport fod yn uwch na ni yn y tabl ebyn hynny. Dyn nhw'n bell ar yn holen ni ar hyn o bryd. Felly, mae gennym ni gemau caled yn dod, ond sy'n ni wrth ymwneud Sir Rodriguez gael gol ar dysadwn ac dechrau efo 3 pwynt i'r hediad nesaf gemau. Ie, wel diolch i Trevor Owen y fanna efo 1 gêm ar y tro, ond gobeithio yn wir sy'n gret gweld Jay Rodriguez yn sgorio. Wyt ti'n teimlo'n ffyddiog ta, Ifor? Ydw. Jyst eisiau gofyn am Mullin, really. Eisiau trafod Mullin, o'n i, really. Dych chi'n meddwl bod ar ben arno fo? Neu na ni weld eto yn y Crys Coch? Dwi'n meddwl ydi body language o ar ôl mesur cico sbrenau yn Peterborough yn deg cyfrolau. Fy hun, dwi'n amlos welwn ni eto. Dwi'n teimlo, mae wedi cael llawdriniaeth ar ei gefn. Mae'n llawdriniaeth sydd wastad yn anodd iawn. Dio ddim wedi cael ymarfer dechrau tymor am y 2 dymor diwetha na di. Felly mae yna bosibilrwydd mawr bydd o hefo dechrau tymor llawn ac yn barod i chwarae, ond mae'n anodd iawn gweld o yn cymryd rhan mawr cyn diwedd y tymor ar hyn o bryd, achos dydym ddigon ffit na di, a dyna'r broblem, ond mae yna bendant bosibilrwydd y fydd o'n ôl tymor nesaf, ond ti'n iawn, falle fod ni wedi gweld un o arwyr mwy'r clwb yn yr hanner canrif diwetha yn dechrau dod at y diwedd, ond sa hynny yn golled mawr. A mae'r un cwestiwn am Oli Palmer hefyd, wrth gwrs, dydy mae o wedi bod yn ddylanwadol iawn, a dydy o ddim ar y fainc. A oedd Mo Fall di chwarae'n dda yn y gêm gwpan hefyd, doedd. Felly, wyt ti'n gweld unrhyw newidiadau mawr ta, Arwel? Wel, mae'n anodd dweud, dwi'n meddwl, tristwch dwi'n teimlo pan dwi'n meddwl am Melyn ar hyn o bryd. Dwi'n cael ei le yn amlwg. Pan oedd Sam Smith methu'r headers yn y 2 gêm dwytha, o'n i jyst meddwl, Sam Melyn di sgorio hynny. Os oes efo yn y lle ac yn y fan ar lle i wneud hynny, wrth gwrs. Ond, dwi'n dilyn o ar Instagram o bellu, mae wedi bod yn dawel iawn yn y social media, bellu pan mae rhywun yn gweld yr arwyddion a man yr wsion a sy'n brydion o gwmpas bod dod i ffrio fo parcio, felly so dwi'n yn gwybod. Fe rhaid ni'n just aros i weld y fanna a just cefnogi be bynnag sy'n digwydd rili. Mae gennau ffydd yn parci yn ei wallu fo i ganolbwyntio ar y peldroed, a'r peldroed yn unig a peidio bod yn rhy sentimental. So, gawn ni weld. Amser addengys. Ydy, mae o'n drist iawn ydy, a mae'n golled os ydy, achos adeg yma llynedd nath o newid ger yn do, a fodd o chwaraewr pwysig i fynd â ni fyny, a i goliau fo roedd y ddyrchafiad i ni. Mae'n anodd gweld y senario yna lenni, achos dio ddim wedi cael digon o gemau. Chi sôn fysa Mullin wedi cymryd y cyfleoedd yna a Sam Smith di methu. Yn ystadegol mae wedi methu mwy o gyfleoedd na neb tymor yma o dipyn, os sy'n edrych ar ei XG o. Felly, does na ddim sicrwydd o hynny'n anffodus. Felly fedrwch rhywun ddim beio Parkinson i beidio chwarae fo ar y funud, ond mae o'n drist iawn, achos mae'i record wedi bod yn anhygol dros y 2 mlynedd diwetha. A mae yna wythnos gyffrous iawn o'n blaenau ni ar y cae yn Wrecsam, ond hefyd mae'n gyfnod cyffrous i'r clwb
oddi ar y cae. Ac un o'r datblygiadau mwyaf cyffroes sydd wedi digwydd yn y misoedd a'r blwyddyn diwetha ydy fod y clwb wedi cael tiwtor Cymraeg a da ni'n lwcus iawn mae Hugh Birkhead wedi ymuno efo ni i drafod y pethau yna. Felly i ddechrau, Hugh, sut ges ti'r job? Dwi'n siŵr bod yna lot o bobl cenfigenus iawn ohono fo. A be ydy dy rôl di? Wel, i gychwyn, sut ges i rôl. O'n i'n athro yn ysgol gynradd yn Wrecsam a di cael digon o llombol i ddweud y gwir. A di gweld bod yna swydd yn mynd yn y coleg yn Wrecsam, Coleg Cambria, dysgu oedolion. Ac oedd gennau ffrind yna yn gweithio yn deud, o, mae'n lle gret i weithio, be bynnag. Felly, nes i mynd am y swydd a o'n i'n llwyddiannus yn y mis Mai. A wedyn o'n i'n gorffen yn yr ysgol, cael gwyliau ha, wedyn cychwyn mis Medi. Dros y ha, oedd un o'r rheolwyr wedi galw wedi dweud, o, fyswn i'n mynd i fewn i'r coleg i gael sgwrs, o'n i'n poeni o be sy'n mynd ymlaen fa yma, ydy'r swydd dal yna. Ac o'n nhw wedi mynd i fewn i'r swyddfa, be bynnag, a yn dweud bod yna prosiect yn cychwyn, rhywbeth oedd o'n cyfrinachol ar y pryd, ac o'n i'n o, be di hwn? Ac o'n i'n dweud, o, prosiect cael ei ariannu gan y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol, a di wneud partneriaeth gyda Clwb Peldroed Wrecsam. Ac os fyswn i'n hoffi a eisiau bod yn tiwtor Cymraeg yn y clwb. Felly oedd o'n sioc. O'n i ddim disgwyl y peth, o'n i'n disgwyl mynd mis Medi dysgu oedolion yn y coleg, ond na, nhw wedi cynnig y swydd fel tiwtor Cymraeg yn y clwb. Felly, ie, oedd ddim rhaid fi meddwl ddwywaith i ddeud, os gwelwch yn dda, fysa hwnna'n grêt. Felly, ie, nes gychwyn tua mis Medi 2023 fel tiwtor Cymraeg. A dwi yna i dysgu Cymraeg i'r staff ag i'r pobl yn y clwb, ond hefyd i trio codi ymwybyddiaeth am y iaith a trio jyst codi proffil y iaith o fewn y clwb ac y gwaith o fewn y clwb ac o amgylch y clwb yn Wrecsam ei hun hefyd. Felly, dwi ddim jyst yn dysgu Cymraeg, mae yna cymaint o bethau wahanol dwi'n neud sy'n neud y swydd mor cyffroes a dwi'n lwcus iawn. Ydy. Oedd ti'n fan o'r clwb o blaen? Oedd ti'n dilyn y tîm, lle? Oeddwn. Pan o'n i, 90au, o'n i arfer cael tocyn tymor, mynd efo fy nhad a fy ffrind gorau. O'n i'n sefyll ar y cop. Felly, dwi'n cefnogi ers, o'n i'n gwybod be oedd pêl-droed. So, pwy oedd y hoff chwaraewr ydy? Adeg, Gary Bennett, Cal Connolly? Ie, Gary Bennett, Cal Connolly, Andy Marius. O'n i ddim golgeidwad yn golwr, ond o'n i hoffi Andy Marius. Wayne Phillips, o'n i'n gwybod bod o'n siarad Cymraeg, felly oedd hwnna'n peth neis. Cal Connolly. Dwi'n meddwl, a wedyn Lee Trundle di dod. Oedd o'n chwaraewr, o'n i'n byth di gweld rhywun yn chwarae sgiliau efo'r bel, oedd o'n anhygoel. Felly, cyfnod o'na, Carlos Edwards, nhw i gyd, Hector Sam. Arwyr i gyd. Mae'n anodd pigo un. Ella Cal Connolly, fyswn i'n dweud. Ie, fod yr un dwi'n gofio hefyd. Mae'n atgoffa fi o ffordd dwi'n chwarae. Ie, greit. Sy'n ti hoff gêm o gwbl neu hoff atgof o'r cyfnod? Mynd yn ôl at, adeg yna, Cero Birmingham yn y FA Cup, oedd i cartre, oedd hwnna'n wych. Cofio bod yn efo fy nhad, a just, 3-1 dwi'n meddwl, tai gol i un. Gêm yna, Cero Rotherham, dwi'n gwybod ni chwarae Rotherham yn penwythnos sy'n dod, 7 gol i ddim. Dwi'n gwybod os chi'n cofio gêm yna. Cal Connolly di sgorio cwpl fel yna. O'n i just methu coelio bod ni di sgorio 7. Ella ffeinol yr LDV yn erbyn Southend. Taith. Lawr yn Gaerdydd, ie. Lawr i Gaerdydd. Wanugate. Dyddiad da. Dyna, o'n i fel, be o'n i? Ella just yn cychwyn ysgol uwchradd. Felly, adeg da, mynd efo ffrind gorau fy nhad a be bynnag ac oedd o'n, Brilliant. Mae'n swnio bod ti'n y dream job rwan. Yndw, dwi'n methu coelio. Dwi
dwi'n gwisgo, maen nhw'n rhoi kit, fel y kit mae'r staff yn gwisgo, dwi'n mynd i'r gwaith yn kit Wrecsam, dwi'n fel, beth yw'n hyn? Beth i coelio, ond na, dwi'n mwynhau, dwi'n lwcus iawn. Wel, dwi'n dal yn athro ysgol gynradd na'n ffodus hyw, so O ia, teimlo, teimlo dy boi yndi, a os oes y jobs yn mynd, gad fi wybod. na roi Ond, siawns. oedd fi fod yn deud fanna am dy hoff chwaraewyr. Faint o gysylltiad sy'n gen ti efo'r chwaraewyr rwan? Be di rôl yna o ran cysylltiad gyda'r chwaraewyr o'n i'n gweld yna rhywbeth? Dwi'n meddwl na diwrnod Santos Dwyn yn rhywbeth oedd Jack Marriott a Mark Howard dwi'n meddwl di wneud rhyw bits and bobs. Faint ti'n neud efo nhw? Felly, ie, blwyddyn diwetha, wnaethon ni just fideo bach, diwrnod Santes Dwynwen, o'n i wedi trio gweithio efo tîm cyfryngau, just dal rhoi o'r hogiau, just i deud pwy sy'n bach, be maen nhw'n caru neu be bynnag. Mae tîm y dynion dwi'n gweithio ar sut dyn ni'n gallu gwneud pethau efo nhw. Mae'n anoddach iddyn nhw dod o hyd i amser a pethau i wneud gwers i neu be bynnag. Dwi wedi cael, nes i gwers blasu efo Ollie Rathbone a Jack Marius. Oedd hwnna i helpu hyrwyddo un o'r cyrsiau o'n i'n wneud i'r cefnogwyr. Felly, o'n nhw'n keen, o'n nhw wedi mwynhau. Oedd Jack Marius, o'n i'n well impressed efo ynganiad fo, oedd o'n wych. Ac o'n nhw wedi mwynhau, ond just pethau bach efo'r tîm dynion, ella pethau just i roi ar cyfryngau a pethau. Ond tîm merched, mae gennau, mae Rosie, mae Erin, mae gennau cwpl o'r merched eraill yn keen. Mae'r rheolwr mae o'n dysgu. Felly, mae'r tîm merched, mae chydig yn haws trio dal nhw. Ond mae yna pethau gobeithio mynd i cael ei roi yn ei le i wneud pethau bach efo tîm dynion. Felly, dwi jyst yn cymryd yn ara deg efo nhw. Dwi'n misio sefyll ar traed neb, really. Yn gyffredinol, sut ti'n gweld agwedd y chreuwr at yr iaith? Mae yna dipyn o wyddelod yn y sgwad. Ti'n gweld beth eitha iach? Dyn nhw'n gweld o fel rhywbeth positif a gweld fel bod o'n rhan o hunaniaeth y clwb? Yndyn. Fel pan o'n i'n dal nhw ar gyfer, o'na fideo arall, dwi'n cofio, dwi'n meddwl o show races yn the red card, ella diwrnod yna, o'na rhai yn dod draw ac oedd cwpl di trio wneud chydig o clipiau yn y Gymraeg, a dwi'n meddwl, ges i sgwrs efo James McLean ac oedd ni cael just sgwrs bach am oedd o'n dysgu Gwyddeleg neu be bynnag yn yr ysgol draw yn Iwerddon ac oedd o'n dweud, wel, sut ella bod yn debyg bod ni'n trio cadw'r iaith yn fyw ac yn nhw'n gwneud yr un peth draw yn Iwerddon. A dwi'n meddwl bod mae yna parch teg ato. Felly, mae nhw'n gweld o fel rhywbeth pwysig. Yndyn. A sôn am hybu'r iaith a pethau felly. Oes gen y clwb unrhyw syniadau neu gynlluniau ar gyfer Eisteddfod Genedlaethol sydd yn Wrecsam leni? Oes. Dwi'n siŵr faint fedra i ddeud, ond mae yna cynlluniau. Yndi, mae yna lot o syniadau dwi wedi clywed yn cael eu rhoi taflu o gwmpas. Bydd nhw yna, dwi'n siŵr, bydd yna stondin, bydd yna y siop a beth bynnag, a mae yna syniadau allai cael chwarae pethau, ond mae yna pethau, well i mi i beidio deud, ond mae yna cynlluniau a maen nhw'n awyddus bod yn rhan o'r Steddfod, a maen nhw'n gweld y pwysigrwydd o'r peth a bod o'n peth mawr i Wrecsam. Felly, dwi'n gwybod mae yna ymdrech i wneud yn siŵr bod nhw'n wneud y peth cywir. Dwi wedi bod yn cael cwpl o gwersi efo Michael Williamson, a mae o'n gweld y pwysigrwydd a mae o'n really keen i ddysgu am diwylliant a hanes Cymru a pwysigrwydd pethau fel yr Eisteddfod. Felly, mae yna ymroddiad dda gan y clwb. Mae gen i mewn i'r gôl sesiwn ar y maes ar y dydd Sul. So, mae croeso mawr i ti ddod draw. Gwych. Dod at ni, fydd hynny yn dda. Felly, na, dwi'n meddwl fydd o'n
Eisteddfod cyffroes, a fel ti'n deud, mae o'n gyfle i'r clwb wneud lot o bethau gwahanol. A gallu bod yn ddiddorol ar gyfer y rhaglen deledu hefyd, wrth gwrs. Yn union, rhywbeth dwi'n siŵr mae'r Americanwyr, wel, ddim just nhw, pobl y gynulleidfa rhyngwladol eisiau weld. Mae rhywbeth unigryw i Gymru yn dydy, felly dwi'n gobeithio bydd na dipyn. Dwi heb clywed dim byd eto, ond dwi'n gobeithio fysa rhaglen dogfen efo rhyw diddordeb. Ti wedi cyfarfod rhai o'r ser o Hollywood? Yn anffodus na, ddim eto. Ddim yn ser o Hollywood. Na, dwi'n cyfarfod Humphrey. Mae'n boi glen iawn, mae'n boi iawn. Na, ond ddim y ser eto. Dwi'n gobeithio, na ni weld. Dyna be mae Alun eisiau hefyd. Ie. Da ni fel Cochyn De Cymru di cael cwbl o gyfarfodydd Zoom efo Humphrey, a mae o'n ffantastig yn dydy. O, yndi, mae mor gefnogol a yndi. Mae'n wych. Da ni'n tueddol wneud predictions ar y pod, Hugh. Ddim yn dda iawn, rhaid fi gyfadde, fel rheol, ond lle ti'n gweld ni'n gorffen fel fan, fel aelod o staff? Os ti'n cael deud, lle ti'n gweld ni'n gorffen diwedd tymor? Lle dyn ni'n gorffen? Mae mor fyny lawr. Dwi'n meddwl dwi'n meddwl trydydd. Mae'n mor agos. Dwi'n meddwl mae'r wythnosau nesaf mor bwysig. Dwi'n eisiau deud oedd o'n siom bod ni heb Ciro Bolton, ond oedd mewn ffordd. Dwi'n meddwl oedd y pwynt yn bwysig, ond o'n i'n teimlo oherwydd bod Wycombe o'n nhw wedi coffi'n do, dwi'n meddwl. Do? Sadwn, ie. Ie, felly fysa fod wedi bod yn cyfle dda, ond dwi'n gwybod. Ni'n mor agos, ni'n ddim mor dda, ond dwi'n meddwl ella just methu allan ar y dau echa, ond nawn ni weld. Be ydych chi wedi deud? Wel, da ni newid fod yn siarad. Dwi'n meddwl fod y wythnos nesaf yma'n bwysig iawn yn dydi. Mae gen ni Rotherham, wedyn Reading, a wedyn mynd i Wycombe. Os da ni dal yn agos i Wycombe yn mynd i fewn i mis Ebrill, mae'n gemau ni yn edrych dipyn haws na'i gemau nhw. Felly, ond dwi'n meddwl fod ti'n iawn, mae'n mynd i fod yn agos yn dydi, as ti'n deud, a mae Stockport ar ein hefyd dal yn edrych yn berig. Felly, ond os ti wedi deud ar ddechrau'r tymor, fod ni'n mynd i fod yn drydydd, so pawb wedi bod wrth i boddau, bysa? Fysa'n. Na, dyn ni wedi gwneud, dwi'n meddwl, rhaid ni cofio o lle dyn ni wedi dod. Mae trydydd yn wych. A cychwyn y tymor, fysa chi'n dweud, waw, oce. Ie. 2 flynedd yn ôl, oedden ni chwarae Dorking Wanderers rwan, da ni chwarae Bolton Wanderers, felly mae hynny'n dweud bob math o bethau. Felly, wel, diolch yn fawr iawn i ti, Hugh, am yn mynd afon ni. Mae o'n wych clywed am y pethau ti'n neud, a mae o'n wych bod y clwb yn gwneud pethau i hybu'r Gymraeg. Mae lot o Gymraeg i weld o gwmpas y cae, ac wrth gwrs mae'r holl gyhoeddiadau hefyd i gyd yn Gymraeg. Felly mae o'n greu gweld fod y traddodiad yna yn parhau, a fod ti'n chwarae rhan bwysig ohoni. Felly fydda ni'n chwilio allan amdano ti ar y cae, ac ar y maes y Steddfod, gobeithio, a gobeithio yn yr wythnosau nesaf yma hefyd, fydda ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.